أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن يوم لا بي جماعة أنا مسولو تندين نمو الدخو الدنيا الكومتانيخو مصطفى ساواني hali konton bari nya controla hali konton misilme ya controla hali konton tignin ta ya controla hali konton kombental jan ko hanya honna lo silo kan silo memu siratal mustaqim silo tin se duniya yin soto nya di manfu alkiyamala wo me fo non na lon na ko na alhajigo dole jan honna ni wolo mo Ousmane Cissé Kindia Kassia de wato in to majigren bulwa France fonne ahala kanu ahala kitabo kanu aben kila la sunno la fasala kila kanu telemo fama jigi mo kolemo wo kono la halon nde wala hadale kan wala hada memo wala hada woro wala nyoti wala hada sagi nyoti al si hakide tambital woro wala nyola nyana la wala hada sagi nyole kan seniya bunda mbe halon dino yi amet hano seniya ko ngada muta seniya memma folo seniya gullo mana bangema ngoda muta nata kuro lukan nata salje lukan nata tay mamo lukan nata janabo lukan koso kalte o kalte mbatana ku shiaman kan mbatana salo tobe nyalu kan bena kan seniya men kan hambi ate futu o budo lema futu da shargengadu bena la wala hadalu kan insha Allah men bebe mu nafan kan dino yin kono seniya momenti ne ha dino ni na seniya ala bila seniya lale donc afota nyame ni hala barawnya ala sembe ben simma ngantul malon na karam hokila wala hada sagi nyoho nyin kan seniya bunda mbafala na karam ho no wolmo Ousmane ti ko bismillah alayhi tur malo ala ha bandula ustajo bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته baringelu mbal kontona misilmiya kontrola khal konton barinya kontrola khal konton famajigo kontrola kontrobe kola be mansaba tantula be altala tantula khawal yumalon khajaki ala nemola akha nemo min kidi ala jongol kan ba tantula wala alhamdulillahi allazi khalaqa wa hada wa sawwa wa jammala wa layyana wa sahhala wa zahara wa batana وألم وفتن وانظر ورصد الحمد يليكه بجلاله بمن سبات تنتلا من سبا من سنغلو تا من سبا من دوكولو انتا من سبا من نيمو تا من سبا من جنو تا من سبا من أدم دينغلو تا ألكو إخباتوك أتمان سباي masaba minga sangulo da pilien tala hakura khatilo fananta khalululu ta tanto be masaba dante tanto minna masaba minga kuntigiba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta khakiso ninne mo kidama akhala jom minta ala namiyom minta ama sufata anta sufata la akha kanu khasiya fimbeti kanu khasiya malaikuliti akha kanu khasiya jinnoliti akha kanu khasiya adamadingaliti min kita abal hasimti muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nam yommomi ni jonni salitaka sinya kili hasalato kyakan sinya kili abele kome ni hasalato kyakan sinya ta hasalato kyakan sinya kili altala nala malekulu se kiso jidi ata kuntiba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan sinyata donc salatu kiso ana nemo
wo adamadin ni tuta kan ni altala tara ituta kan limaniya kan tauhido kan asiyaman bije altala sila kisi tama. Donc woto mansaba nyinya tamma rasul da hakima, mansaba nyuma ya tamma rasul da hakima, mansaba hankan khoreya rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam da hakima. Okola be mansaba tantula dante tanturo minna. No botaje baringelu be site Union de la Paix jama bela denni kontona min be denni la paix julula misilmolu to jahangolu to baringelu to CB to ben anin kamben julo kan no keta la peti mbo jama bela denni kontona mbe hadu baytol kontona no botaje mbe sitolu président al kontona ha sitolu khaliful konton ha sitolu créateur al konton ha karmo khona ustaz al konton ha sito nalu konton ha sito mbar musul konton ha sito sugulala al konton ha sito lamer la nyuma al konton ha harfu la nyuma al konton halu majigdula. Alhamdulillahi rabbil alamina alin sita hiroto uto alamuntilina hiroto baringalu kontorobe kola ko khana sumu na wal khadalu kan ninga wakatu soto khana khasumu ala dalikan nukan khasumu kila la bangeru kan nukan khasumu lonnila la bento kanukan asiyaman bije asekenye barajoti alama barajoti la bela denima otobi be kumalam wal khadaju man kambi wole keta fiqhu muamalati baringelu ametambi do to iko nkumata fiqhu ibadat lekan senia mimbe burila alabatu bundakan alabatu bunda wala mufiqu ibadati bita yimu fiqhu muamalat liti sinia min be burla dino kito lukan sinia min be burla dino kito fahamu ya kan satre adula min be kumari adamadinu kemo kan adamadinu temo kan adamadinu kebarul kan ala ko adamadinna kulu seniya kha kebarul seniya kha adamadin fan seniya kha kumu seniya kha kebaru seniya wala mu futoti an nikahu. Donc bimbe kumala wole kan janimbe kumala kan kha fu baringa len folo futu keta wajibolati ala dalikama futu keta wajibulati kila sallallahu alaihi wasallam bangi kamma sunno kono futu seki sabuti kha adamadin seniya khike baro seniya futu seki sabuti kha adamadin seniya khikumu seniya futu de seki sabuti kha adamadin seniya khila dino be seniya bulu. Donc wo sabo la haki altala khafuto la wajibiya ma futo wajibiyata misilme kemal misilme musu ni bale khoyata sita futo ma fi khafuto ke oto mbaringelu nga nyokhon na li futo kema nga nyokhon na li futo mutoma nga kata ngandingelu bula futo silokan ndinkelu ndi musolu nyebula futo silokan futo minbe sabulo kan nga kata nyitobe ni altala tata kita la futul batasa woto ni futul sata meto ben no fu jani tigobe tulawonya kate kha futuke ikana fo bi kelu ila kume fahamun te futuke la ngansiki no ikanoke isatir habi ila kul mamban sinyala ni ba fi hasinya iha kende ya fi futuke kefana nini musu fatanta ame ben no fu albata kube ka me ben no fu woto hi wakali ikha futu kutake ikha alako ikebaru la hasinia ila kebaru la hasinia oto ndingelu fana nga futu la sone ya iye nyebu la futu siloka nga ila long kha foye futu lese misilimo senia futu lese misilimo kebaru senia
futo le se muslimo komo seniya donc woto janin be wala khada damtala fungo fole nga ñoxon to liwo kamma nga ñoxon to suwo kamma khatugu binge waxtu min to bi setano bata sembo soto setano bata futul tiñaf setano bata futul la jensen setano bata dunya la diya mo xol bulu donc mo xolun te futo dono tarin sayin khasiki kum betege khatugu futo kita wajibo leti muslimo ma muslime kema muslime musoma donc woto mbe mu lonno kono butugum silamaya kono futo kito fanfan mumunti futo kito fanfan wo mumunti silamaya kono kili futo kito be burla mun kan silamaya kono iyo futo kito be burla mun kan silamaya kono d'abord mbo dam tala mun mafolo futo kito folo nse ala dali kandita hakila la sunnota wukita a wajibu foloti khaben halaluma anin haramu khaben halaluma anin haramu no botaji futo kita wajibu liti futo kita farlo liti futo kita sunnu man mustahabbu liti futo kita makruhu koliti futo kita mubahu liti donc futo be burla kululo inde kono futo sariya be sita kululo inde kono silamaya sariya abe sita kululo inde kono njanga min madanti halalo ni haramu wajibu farlu sunnu mustahabu makruhu mubahu silamaya futu be a bebe sita kitu lulo inde kono kitu lulo yin bangal nun fahamuta bi bina la kumala futu kan asifumu maku futu asifumu maku futu silamaya kono futu tokondi silamaya kono kitu juman na ta futu la silamaya kono silamaya kitu juman fanan bije min be burla futu kan munna silamaya sariya ha futu bula silamaya kono munna silamaya sariya ha kit futu bula silamaya kono akito mumunti ni ba fe khabo kha futo ki khamuso futu sunno nin farlo ka ikanta bola musu juman ko futo la ikanta bola musu juman ko futo la a dalilo mumunti akito mumunti mini nata ala dalikan kono kila la sunno kono ni ala sonta insha Allah tabaraka wa ta'ala ku bele ba lulu min be burla futu kan zina do foto sai halon fanan est-ce que futu sariyain mba fo min kala futu est-ce que futu in forcer le mba fo forcente sunno le mba fo sunnante farlo le mba fo farlonte adagata le ba ou bien mandaka tuma doni ala sonta nsena doni sifo to sai ngami lonto ala mu benna sawabuma nam alhamdulillah ninnom fahamuta sine munna islamaya khafutu bula islamaya kito kono munna islamaya kha futu bula islamaya kito kono parce que baringelu alum ba kalma le islamaya me kuwo kuke tin bansanna islamaya kuwo kuke isatra kita dalilo lekan kita sababu lekan isatra kita kito min fanan kan isatra kita hikmatu kunna wulirin balikan
silamaya kito haji jan wo jan sunno kono alon ka kita hikmatu likan hikmatu min kumbela wulirin petega hikmatu ba oto halon ko silamaya ha futo bula silamaya kito kono sila siyamandela sila siyaman bike haki minna bari intelise sila luluta nsi sila luluta nga kumo kan alako nga fahamu silamaya ha futo bula silamaya kito kono kuminila a folo silamaya ha futo bula silamaya kito kono alako futu nyoko fulo khama tanga khabo ala soso kuluma alako ngama tanga khabo ala soso kuluma khatugu nin adama dim bali khuyata ni man futu ke ibe thala bulalale ala soso koto altala dun kuma ala jiki qur'ano kono bada uzu billahi minas shaitanir rajim wala taqrabu zina innahu kana fahishatun wa sa'a sabila altala kuma kun kanam madun jenola ko hatugu jeno kita ku kurum baleti sila kurum balimu junubi balimu donc jene kulu kita ala soso kuluti hatugu jeno kita junubi belebele bal to saban janditi junubi belebele bal to saban jan jeno kita wuliti jeno minje keri bi dunata tego kono tulum fenni jele maf kulti et pourtant altala tana balimuti ako kon kanam madu ala ama fude kon kanake kole kon kanam madu kenola adama dinni bali khuyata e hakende moyen bien imam futu ke woto fiha takabula wa kudul kono altala dun ala jongol haday an tafe ngabula ala soso kuto usabul hake altala kha futu bula muslimiya sariya kono ala ko ngakisi ala soso ma umu kilinti afulanjan altala kha futu bula silamaya kito kono ala ko nelu khamafa ala ko nelu khamafa ala ko nelu khalafiya ala ko nelu khasabati wala hatu khafutu bulanye silamaya kono khake wajiboti khake nye sariyati ikomi atiman saba khafu bada uzu billahi minas shaitanir rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwazan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma atiman saba ko khabu atila kabana kulmala ayuluma atele khadaro kenye khabon telefonu to hakimu suluti alako ni muso yuna khasabati nyokonkan alako ngasabati kan ngasabati nyokonkan kati man sabali nata dianye la dun tema ani hinnu umu man saba dalikanti qur'anu kono wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwazan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma donc abata hinnu feno atele ho kenye sabuti alako nga hinna nyokonna nim musulu alako nim musulu ne xama fa nyokonna alako nim musulu ha nyokonna dianye ita nyokonna donc altala khoke afulanjanti alako ala jongol si sabati nyaminna asabanjan kitamunti altala khafutu bulal islam ya kono alako adama dinu lambe khamatanga alako adama dingelu lambe khamatanga alako adama dingelu sungelu khamatanga alako adama dinya julu akhama pampang alako adama dilla barinya julu akhasabati nyokon tema beteke familu khasabati nyokon tema baringel khasabati nyokon tema altala khafuto ke wajiboti wolito islam ya kono
lambelu khamatanga singelu khamatanga adamadinya jululu khamatanga khasabati khapamba khafamilu dunyokonto oketa sabanjanti ananinja altala khafuto ke silama ya kono alako mislimulu lasilulu khasabati alako mukholu mislimulu lasilulu khasabati lasilulu kana tunen ngabilulu kana tunen lambelu kana tunen lambelu kana tunen ala kutugun mislimulu jate hasiya ala ku mislimulu jate hasiya kafirulti yo parce que futo le seke sabuti kha mislimulu jate siya khakila mantul siya hasiya kafiroti no keta altala la dino ase kotota altala la dino ase siya kafirulti e comme nyaba la bi misilime jamanu misilime ya bata sembo soto dunia kono itata dunia dula wo dula bi misilimo biki har France jambi tubabu jamano kanmu barnina ta province o province la isi misir kilim fula sabanani tereki misilimo bata siya dunia dula pito altala kha futo bula misilime ya sariya kono le alako kila mantul khasiya kha kafiru la kuri dino ma alako kafiru kana sembo sto dino tinya oketa nani janti alulunja altala futu bula silamaya kono munna alako ngam fantumuta khabula dajigo nyuma ko alako ngam fantumuta khabula sila nyuma ko khabula dajigo nyuma ko alako ngam fantumuta ngakisi genoma alako ngam fantumuta ngakisi khatula bulala nyokon na musulu ko alako ngam fantumuta ngakisi kanuma hatula kanulu kela takharin wo parce que kulle molti mini meben alama a meben silama ya ma meben dino ma donc ni alama futo bula nyawo kono nsi takabula dinko le kono me bono dinko min kono hanga takabula ala soso koto o sabo le hake altala kha futo bula silamaya kono khaki wajiboti alako silama dinngelu sabati o condition luloni nyinde kita sabuti muslimeya altala ala kila muslimeya lonilalu pentato ko futu bulata silamaya kono silamaya kito kono min kozulela donc mo botaje barngelu nga kan xamu fahamu no butugu futo kito forcer le mba fo forcente aha futo kito ni forcer le ou bien forcente ngena wole kante butugu donc sigdula ma saba fanambola futo kito killing futo kito mu forcer le ti muslime kema muslime musuma na bali khoyata aha kende a moyen baye a fero baye a condition be baye na ha futo ke abatabula ala la kilo ko abatabula kila la sunno ko asi barajo soto futo fanan kono parce que ala fi on fi na wajibiya mo khoma futo ala la khala wajibiya mani ha futo ke malgré ini musibe ñu xonka o be fanali be ñu xonka ibe barajo soto la kilimoti a fulanjang futo c'est que mandub ti mo khoma tuma juma futo c'est que mo khoma mandub ti tuma juma iyo kilim ni hake isi barajo soto ni ha futo ke isi barajo soto bar ni make ime junubo soto o c'est que muslimo mal mandubti o silo fanan beleje c'est-à-dire ni ha futo ke isi barajo soto mais ni man futo ke fana ime junubi soto mais satere inte ala soso kuto e satere ko to munti ni mo gomi lo nyabe benni aha kende moyen baye fero baye ha futo ke bari wo bena taya asa fanto muta ala ko akan tabula ala soso koto donc isatre non futo bada ke otigo ma mandubuti
na hake ase barajo soto na make ame junubi soto futo se ki mo ma mandu tinonde uma fulanjanti asabanjan ni mo hiban futo kela ase barajo soto na ha futo ke ase junubo soto aha ufana mununti ikome wose ke mogoliti mogo sai mogo min hajun te futoto kilin a hajun te futoto few fula ala sima ya bata jamfa ou bien amman kende ou moyen tayin few khamuso la seki donc ni wotigo ha futo ke isatre futo bata ke wotigo ma konkoti futo bata la kongo ma wotigo man kan khati futo ke parce que abata ke makruhuti na takata futo ke asike sabuti asike nyoko ahodun wo hakoto donc wo sabu le sake futo se ke wotigo ma konkoti makruhuti donc sigdula ma sabo inde fanambe akito kono donc alamu afahamunya kunyuma dilamma no botaji nsena wal khadafa na masayi fase kenyen fahamu tinyaminna nam alhamdulillah watambi kola ibe mumma ku futo arabu kanto isafole mako annikahu biluqa azawaju donc isafole ma ku futo annikahu sinin okoto mu munti najahanga kanto okoto lem ko khafim fulaka funyoma khamadu nyogonna ikhida khamu nyogonna isafole arabu kanto ko annikahu aha odo sine azawazu ni hame futu na kanto ibe ma ko futu kitallahi du kanditi lahidu kammi sito siti mukhufula tema wala hatu futu fo lahidi kande hata mukhufula tema khana kafu khabila fulu labento kama alako khakeni musula takhanyo khonye ikhida khamu nyona sunno kan farlo kan isafulu makufutu sine nimbo tano dalilu jumanna ta futola qur'ano kono donc be dalilu kilinta la suratun nisaa kono aya 7 bada uzu billahi minas shaitanir rajim fankihu ma taba lakum minan nisaa min nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu فواحدة أو ما ملكت أيمانكم صدق الله العظيم التالا خمون فون ينجانتي التالا كم فانكهوا ما طاب لكم من نساء كو المسول فتو مسول منو خدي عليه خيتا فتو كونو كالهو الفتو الها مسول فتو من خدي عليه khita futo kono kal holuta futo la altala dalikama ko alsono musulu futo la hake musufulati ou bien khamusulu futo hake sabati ou bien khamusulu futo hake naniti ko bari ko nal taxata silam woto kal khadam muskil made ou bien alla jom muso min bela mutaral bulu khala maral bulu kal kholuta aha altala dalika njanga mu fonye njante yimbe ala khamusu kilina wajibiya kima khafulala wajibiya kima khasabala wajibiya kima khana khanani ubela wulta mu kama ala kolin kan tabula ala soso dinko kono mimman di ate altala yo kitamunti wole tata ke jenoti ikomi ate mansaba kuma ko nkana madu kenola ngamma taxa jenola sila kurunde kumi mandate en fiu akhola farla ya keluma o sabolila o be kola kedo lube tambila na ne ko ma khata ha musululuta o be kola
kedol be musu kilin tale tala jeno kala kedol musu fula bi ku be jeno kala musu sababi ku be jeno kala musu ani bi ku be jeno kala dol be tambila non be ku na ta musu luluta altala dun kuma abatola dakha ntilu keluma khamusu nani wo be alkon kan tabula jeno din kokono woto musulu sonta woyen tilfananye musulu khumutan tilfananye khatugu mun kama ala la hala wajibiyamma na khatiman sabadiya asafon yankun adam musu kilin maslama ya kono insake inse swala bari ngadaye a khallon khasiyam fanti donc usabuli akha musulla nani tala farla ya kema ko musul khadan ke kilima ke musunani na konu ko musul kha ke fulata musul kha ke sabata altala kha jollon khasiya fanti o me kum musul to fitino sena dunya si wuli donc kunta keleto wala hatu akhala wajibiyan telu keluma oto ni alabata musu nani tala wajibiyan telu keluma oto telu kelu fana ngakata ngasila alanya ngasila la kilanya ngasila jenonya ngasila danna tambi kunya okola ana tamunfo ko to konal takata sila musunani ko koto musunani problem koto musunani hakku koto parce que hakku kita kuliti min be masilani ya muskilinte hafulate hasabata fi khayin be hakku dafa kilin fi khayin be hakku dafa woto sine altana na dafu ni tata silan hakkunya fa in qaftu alla ta'dilu ni tata silan kime tilino musulini tema fa silan ta hakkunya fa wahidatan woto ki hada muskilin made woto ki hada muskilin ma ni halunde ime tilino itema imi hakkun dafano woto ki hada muskilin ma mbarnge altala khamusu nani la ke kam musulu sonta bon jam parti ajanga musulu fanan na koteli taja jam fanan telu kelu fanan kanta sonna inna parce que musulu sonta musunani la keku telu kelu fanan kanta sonna munna ko khatilin musulu tema khasila musul hakunya wala hatu altala khafu jam kunal tata silan woto kala da muskilin made woto mbarelu musulu ngakata ni khanyukhum fahamu ngakata ni hadiye nyukhumma ngakata ni khanyukhum hakuma tanga ngakata musul hadiye keli hadiye musuliya khatugu adama dimman dafa ala khafuto fo dunya de tugo into nal dieta nyukhumma abata bam barnal man diye nyukhumma dunya de tugo into alkiyama lum dinyentono beni la compte filole lori donc wo sabola kelu hadiye musul hadiye kelu parce que jan ikole koni metili no musul tema fo ko ngadan kilima adan dan ko kilima ni musul bi a compte filo biji oto alamu musul die lamma alamu musul ya falamma alamu musul kela mfahamulati khalon ko adama dimman tafa donc ko oto ou bien kal hadan alla jom musuluma min be la mar la kun alla albulul koto donc o bataay tan na jambaringe ko altala khafuto kenyo wajibo tili iko mate man saba fanku ngasaja asurama suratul nisa kon alas aya saba fankihu ma taba lakum min nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum donc o bataay tan na kufuto kita wajiboti o kola aya kutafanan takhtana suratul nur kono aya bisaba anufula nufan altalaku bada uzu billahi minas shaitanir rajim wankihul ayyama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum altalakum ko musula futu ke keluma kelu fananga musu futu ke musu nyumaluma minga diye khaben khabo ala la jonyu malu tema donc altala kum maja kelo khafuto ke musuluma kente min bulu musul fananga futo ke keluma oto
hakata wahake ala la jonyuma liti ala mo sobelu ni futo keto kan toujours futo mi moti asi parakale taganyafe donc o batayi tan naja al dali kan fanan kono ko futo mu wajiboliti sunnole asi muslimiya sabatile asi muslimiya seniya asi mo seniya hiko mo seniya hiki baro seniya oto ala mullolan na futo lu mutula khanna futo lu mapampa khan dingelu saba hila fahamu khafuto la sonia khafuto ferel la sonia khafuto conséquence la sonia khafu dingelien futo le se muslimo senia ni sita futo wakatoma ni man futo ke isa terela muslimiya me sahano ame seniano amelo kukuta stakhaba kuma min seke kuno khorinti alamun bela kisiloma alamun bulala alala siloko wakola min tahta bono bina la sila كنت تبا محمد صلى الله عليه وسلم لا بانجير كنما على حديثه من ببرلا فتو كان أكما رسول صلى الله عليه وسلم أقول منتولما كنا لمنتو من خموين سوتو خفتوك إبي كندياري فيروبيه إلو نياخاني إلا كوبي بني خفتوك كوتو كونغ فتوك كوهاتوغو ko futo le si adamadin sondome senia futo le si adamadin sondome makku futo le si adamadin sondome ke per khabo haram kulu bela den nimma futo le fanan sake adamadin nga fantumta donc woto ko toujours kunti ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nimmo meno futo kila ntema moyen tibulu feren tibulu oto ki tigo khasun ni tuta sunna tumobe ituta sunna altalaye ko se kele sabuti khison de me makku khison de me be kukurunkan donc khibula muslimiya sariyakan khibula muslimiya kitokan donc kuntiba Muhammad sallallahu alaihi wasallam la hadisi bataytana ko futo kita wajibolati muslimo bela denim ake amusuma وقال رسول صلى الله عليه وسلم أكو على بانجيرو دوبي على حديث سهرين كونو أكو أمان تولما كو ألفوتو كي مسلمو لما كالفوتو كي كو هاتوغو كالفوتو كي مخولو في من هداليه كيلا هفوتو كي مسولو في من هديه مسولو هفوتو كي كيلو ما من هديه ko sabu lisake nkuntiba Muhammad sallallahu alaihi wasallam katifana ko alkiya malum kasi afam matoko amanto lillah ase dino kunna wulu kofo amanto lillah amanto si siya amanto si sabati amanto lambel si la tanga amanto si siya donc wo lonilal bentoto muslimul bentoto abe hadisi saharin kono o bataitan najan ko futo kita ku baliti silamaya kono muslimiya kono ala la dali kamma kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam la bangeru kamma oto ala mun kila sabuti khanna futul tobe khanna futul sabati khan dingelu bula futo kono kha futo ferena kula sonia ala ku muslimiya si kunna wul kulu soto ala ku muslimul siya ala ku muslimul si sabati ala ku sini kuntigba Muhammad sallallahu alaihi wasallam fanansi takhafam matokhontil mantulula khatakhafam kunna wulintil mantulula khatakhasewantil mantulula برحمتك يا أرحم الراحمين على محنا لنا خلنا فتول السبت خلنا فتول البركة وبالله التوفيق على مفهم يكون ما دلم بلدن نمو نعم الحمد لله وتم بكولا باريلو سلامكي كانتا مسجمان تالا فتولا سلامكي كانتا مسجمان تالا فتولا لوني لالكو كسنو لمو kuni silamu be silama ke kanta futo ke la ba fi futo ke muso sigdula ma nani bije silama ke kanta futo ke loma silama ke kanta futo ke la muso ma ala nafulu la kula ni be futo ke la ya futo ke muso ma muso la nafulu la kula o nyininta silama ke fe lonni la bento kanto ko sunno lemu afulanjan
silama ke kanta muso futula ala lambe ma ala lambe a bodula ha futuo ma lonni lal bentoto ko sunno le moti silama ke ha muso futu ala lambe ma a sabanjan ko silama ke kanta muso futula ala kenyama iyo ala kenya silama ke kanta muso futuloma lonni lal bentoto ko sunno le moti silama ke ni be muso futula i hala saga ni ala kenya la hadiye i khafutu ala kenya ma anani njang silama ke kanta muso futula ala dino ma ala silama ya dino ma ala dino kanoma ala salo kanoma donc lonni lal ko muso sigdula ma nanu kanta futula silama kebulu na hatiya sunno buloma mais surtout min fanan be autoriser khasiya nanu yimbeti min fanan ngafisa nanu yimbeti ko ni silama kebe musu futula ki ha musu futu ala dino ni be musu futu le ha futu ala dino ma wole khasiya do yimbeti atela hafisa yimbeti atele fanan ki ha yimbeti ha tugumun ne ba futula ala dino kamma munna wo sabula idingel se baraka wo sabula idingel se sabati wo sabula idingel se kunnadiya wo sabula ikomo se bambang wo sabula ikomo se sabati donc wo be recommanderinde nkuntiba mu recommande talen kuntiba Muhammad sallallahu alaihi wasallam bulu onim mo be muso futu la ki kha futu ala dino ma kha ala sakhafolo kha futu ala dino ma wo kona koni be muso futu la kha la sakha kha dinnin na mo kho futu ko ke foloti ko bulanyato kha ke priorité ti kha tugu wole se jidi kha kila mantul la sia wo be sabatirinde sunno kono donc woto nalu mbari musulu ndi musulu dino alla kila kha dino ta khasiya yimbeti woto alamu nalu mbari musulu ndi musulu khana kafuntel bema alamun kela dino talati ko sunno khayinfo ko musosi ke silama ke kanta musu tala sigdula ma nano indeto no botaji menala mu fana donni fola munto mumbe haramu yarin fututo iko membatafo altala futu la wajibiyamma alla kila fana na sunnu ufana ngala wajibiyamma woto ko kita nyawonya isatere haramu ko do bilato haramu ko mumbato isena ufana fo futu se ke muslimu ma haramu ti sila jumanka aseke muslimu ma haramu ti sila jumanka ni hake silo kan isa junubo soto ni make ime baraji soto iyo ni hake silo kan isa junubo soto sa ter haramu le miti ima futu haramu le mati ima malgré alabatala wajibiya silo manita hake isa junubo soto ni dum make ike me baraji soto me junubo soto inte baraji fanan soto la ni make inte baraji soto me inte junubo soto la dino kono usabo kita munti ni tata kisayi ikha mu futu ikha muso futu khaladu silo kan isa tara sena ke muso ma torya bati khasabo ke munna kili ite mankende ihalo mankende fu oto ni ha muso ta asena ke toryati ise du muso hakula u ha muso la sigi ha toro imankende ise do hakula kilimuti ihalo mankende afulanjan ite halon ko moyen tibul few khamuso la siki khamuso balu khamuso la bunkol sonia khala domol sonia khala fereluta ite halon de kimeno wala few ni hamuso ta woto ise junubo soto ni dum man tahata etute famonya ime baraji soto bari ime junubi soto ala mun ben sawabuma futu sela haramu ya silama kema silo indeka ni hake ise junubo soto ni make ime baraji soto khasabu kemunti ala ko isiginyogo
i musu i kana toro i kana do a hakko la xa pen kilin ite man kende fula moyen tibul few xa muso la kulu beno donc woto no condition sitima futu abela haramu yarinde tigoma a condition wakati lemu hi hata kendea ni kendea ta isater silo batalaka ni tata moyen fanan soto isatere wabillahi tawfiq silo fanan batalaka yen alamu kendea dila maka kendea makafunye hanna banki kendea kono alamu sola khanfiri na dimbaya al sutura nafulu i dema nafulu itomuto nafulu ibulo dino ko wo nafulu alamu dila ma ñoxon faxamo xa dunni na dimbaya al tema futu xa soneya xa sabati xa ben xa futolu to ben xa futolu banban xa futolu la sabati ala ko dingelu se baraka dingelu se sabati dingelu se kunnadiya donc ni sita jan toujours xa futu man soneya côté fulu fu la futu man soneya ise kelu kamme ko bi musul la kulu me fahamu ise musul kamme ko bi kel la kulu man fahamu oto mbarngelu alinga kata alinga futu muta ala yentin duna titugo man soneya ame soneya pebulu ame soneya wakatu beto mbe setane jamanol kan be yahudu jamanol kan be nasara jamanol kan futu salu be siarin donc non wakali futu sonja wonawnya didi ngatu futu wantangalan woto ha tugu ala kila altala futu le se muslimu kebaru senya futu le se muslimu senya futu le se muslimu komo senya idingelu hi senya donc nous futu manna tro isatre ni alaman de man se tabula ala soso dinko le kono ala soso dinko kono fewo fenduntige minga sia fututi fewo fenduntige minga sia fututi oto alamu mbenna sawaboma alamu diala nyokonye la paix alamu la paix sabatila rien que la paix jahanga kunda alamu la paix natila alamu nyokon fahamu natila futulu alamu pambana na alfalu mini ben kunna simayani jatekenda alamati lima donc ni sita jan ngabi wala khadami soto wole kita fututi ni ala sonta wala khadama mpan tumadu wala khada kilin fula sabaha nani ba kuma donc ni ala sonta sim forcer ala ko ngana sumu akan hakul la tambi nyokon kunna hakenyem barajoti donc ni sita jan hakima tara belari wal khadayin kampetege ninja min takatabe abota alna la kilayali ninja min tinyata abota tiniyali ani setanu donc oto alamu ya falamma donc bangin na jamal bela den fe be haya famma mfanam bata ya fa bema alamu ya falam bela den ma donc assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ntenni nemu Ousmane Cissé al dinge al doxo al kumutanyoko al karani kindia kasia waxtu en be sigrin français bulwa wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ko barka mbariya kema ana musmani alni barin kema ana musmalu alni ustaji Ousmane Cissé le trambato kindia kasia de waxto en to abani kinem bulwa como aljana amenyame mbata futu shargian me mbata lon ke menga kam futula menga kam futula muso menga kam futula futu shargian leka mbata kanne nimbe mo seni abundalati nga seni amen damata ndi wala hada sagi nyoko le kam sallallahu minare mbata halal wala hada konon to nyoko fanan kan ni al hala nyini hafu jama be alshe wala hadani to tala alsala tahmu ulama men te insha Allah kalama ala wuri tawlama afal yan alnal doho aldinga alkum tanyo Mustafa Sawane ba fulal yan ko salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.